ดีน้องๆทุกคนนะคะในเย็นวันศุกร์นะคะก็พบกันอีกแล้วเนาะกับ We Study Inter Open House Live on Facebook นะคะสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่15แล้วเนาะหลายๆคนที่ได้ information ไปนะคะจะบอกเลยว่าแต่ละวีคที่เรามีไลฟ์อะค่ะจะเป็นสถาบันหรือโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยที่แตกต่างประเทศแบบแตกต่างกันมากเพราะว่าแต่ละประเทศนะคะหรือว่าแต่ละสถาบันไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยหรือว่าสถาบันภาษาหรือว่าจะเป็นมัธยมทุกที่เนี่ยค่ะมีเอกลักษณ์ของตัวเองหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะจะเป็นท็อปิกพิเศษก็คือว่าเป็นสถาบันภาษาที่มีอยู่ทั่วโลกนะคะที่มีอยู่ทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เขามีแคมปัสหลายแคมปัสมากๆเลยที่ออสเตรเลียน้องๆคนไหนนะคะที่สนใจอยากจะเรียนภาษานะไปเรียนหรือไปทำงานไปเรียนแล้วก็ไปทำงานเนาะที่ประเทศออสเตรเลียนะคะห้ามพลาดไลฟ์นี้เด็ดขาดนะเพราะวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะน้องๆก็จะได้ฝึกภาษาอังกฤษด้วยนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ของสถาบันนี้นะคะเป็นเจ้าหน้าที่ชาวต่างชาติชาวต่างชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างไลฟ์นะคะน้องๆหลายคนที่เข้ามานะจะได้ฝึกฟังด้วยนะคะว่าเฮ้ยโอเคการที่น้องๆเนี่ยได้ฟังได้ฝึกฟังฝึกเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยพยายามที่เข้าใจเนี่ยอันนี้ก็เป็นการฝึกทักษะภาษาอังกฤษอย่างหนึ่งเนาะโอเคเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะขอต้อนรับนะพี่นิกนะคะจริงๆแล้วพี่นิกเนี่ยแอบนิดนึงเป็นลูกครึ่งไทยด้วยนะคะแต่พี่นิกจะพูดภาษาอังกฤษได้ชัดเจนกว่านะก็ให้พี่นิกพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็สถาบันนี้นะคะเป็นสถาบันที่ชื่อว่า Oxford House นะคะซึ่งเขามีแคมปัสอยู่ทั่วโลกเลยและแคมปัสทั่วโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็น US UK ออสเตรเลียนะคะไอร์แลนด์นี่คือว่ามีเยอะมากๆนะคะแล้วก็แต่ละแคมปัสเนี่ยแน่นอนเลยว่าคุณภาพของการเรียนของเขาการสอนดีมากๆแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือนักเรียนไทยนะคะยังน้อยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกต่างชาติทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆจะได้ไปแล้วเนี่ยได้ฝึกภาษาอังกฤษจริงๆเลยฝึกทั้งในคลาสแล้วก็นอกคลาสเลยนะคะเพราะว่าคนไทยน้อยมากนะคะสำหรับสถาบันนี้และแน่นอนเลยส่วนใหญ่น้องๆจะถามมาเกี่ยวกับออสเตรเลียใช่ไหมคะใครที่อยากไปออสเตรเลียนะคะแนะนำเลยว่าสถาบันนี้เนี่ยน้องๆไปถึงแล้วเนี่ยไปเรียนเมืองดีๆด้วยนะไม่ว่าจะเป็นซิดนีย์เมลเบิร์นหรือว่าบริสเบนนะคะแล้วก็มีเมืองอะไรนะทางโกลด์โคสต์ก็มีหรือแคนส์ก็มีนะคะแล้วก็มีนักเรียนของเราไปแล้วด้วยนะคะที่กำลังจะไปเนาะที่แคนส์นะคะก็ไม่อยากเจอคนไทยเยอะนี่เขาก็เลยเลือกที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นจุดแข็งของสถาบัน Oxford House เลยว่าใครที่อยากไปเรียนออสเตรเลียนะคะแต่ว่าไม่อยากเจอคนไทยนะไม่อยากเจอคนไทยเยอะเท่าไหร่อะไรเงี้ยไปสถาบันนี้รับรองว่าได้ฝึกภาษาจริงๆเนาะก็วันนี้นะคะก็ขอต้อนรับพี่นิกเลยดีกว่าขอต้อนรับพี่นิกนะคะจากสถาบัน Oxford House ค่ะเย้สวัสดีครับ สวัสดีค่ะโอเคอยากให้พี่นิกแนะนำตัวนิดนึงค่ะ Please introduce yourself. Of course. So my name is Nick Moore. I come from OHC Oxford House. And as Kunlana said, I am a Lukung. So it's nice to meet you guys. And I'll be happy to tell you all about our schools today. That's great. Okay. วันนี้นะพี่นิกจะมาบอกเลยว่ารายละเอียดของOxford House เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะและแน่นอนนะน้องๆคนไหนที่อยากฝึกภาษาอังกฤษนะคะเข้ามาดูไลฟ์นี้นะได้ฝึกภาษาอังกฤษแน่นอนเพราะว่าพี่นิกจะพูดเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะน้องๆก็จะได้ฝึกฟังฝึกเข้าใจด้วยนะคะโอเค thank you very much พี่นิก for joining us okay let me pop up the presentation so yeah Perfect. Okay. So everyone, I wanted to tell you today about Oxford House. We are a language school, and as you heard, we have locations all around the world. But in order to know who we are, I think it's good to give you a little bit of a background about our history. So OHC is part of the Homes Education Group. We've been around for 30 years. We are the largest privately owned education group in Australia.We have students who study at our school from more than 80 different countries, and we have had a lot of students come through our program. OHC, I think, is also a fantastic location to come and study with because we have a number of wonderful methodologies. We have a number
of really interesting programs that will really help you when you're trying to achieve your English language goals. And I think one of the best ways to just give you a quick overview is to show you a brief little video that we can watch together before we continue on into a bit more detail. Okay. Great. Yeah. So if that video didn't get you excited, hopefully some of the information I share with you guys today will. This is a map of the world, and you can see all the different locations where we have our schools. As you saw in that video, we have 16 different locations. In North America, we have our 3 centers from the west until the east. So we have Vancouver, we've got Calgary and Toronto. In the United States, we also have 3 fantastic cities on the eastern part of the country in Miami, New York, and Boston. Wow. Yeah. Nice city. Exactly. And when you travel to Europe, you'll be able to study English with us in Ireland, which is still a part of the EU. So it allows you to travel and see a lot of different parts of the continent if you have the ability to take a vacation or take a trip. And we also have 4 centers in the UK. So in Stratford upon Avon, which is the home of Shakespeare, in Oxford, which is really well known for its wonderful academic institutions, London, an amazing city that I think has some of the best shopping in the world, and finally Richmond, which is just on the outskirts of London, getting that small town feel, but with the quick access to a big city center like London. Yeah. So those are our locations. And again, just in case you didn't tell where those locations were, here they are again, so you can see them very quickly. Now, I think one of the good things to do is to chat about the type of courses we offer. Because when we chat about these courses, this will allow you to align your plans with your goals. So here's a number of different courses that we offer. And I think it's important to kind of clarify what the type of programs are and the type of methodology we use in class in order to help you achieve those goals. So as you can see here, we have many different options for students. We have General English Plus, and Intensive English. So the difference between those are the number of lessons you take each day. In General English, you'll have 3 core English classes. In those classes, you'll focus on reading, writing, listening, and speaking. When you take a General English Plus course, this allows you those 3 classes in the morning, plus an elective class in the elective class in the afternoon. And when you do the Intensive English course, that allows you several electives in the afternoon as well. Now, from this list, you can see a few different examples of some of the electives that we offer. Some are, for example, English for Business Success. In this type of program, students will learn about the language for English and business skills. So you'll learn about presentations, meeting English, negotiating, agreeing and disagreeing, and you'll get confidence in order to, conduct business transactions in the English language. We also have English for academic purposes. I know a lot of you are looking for English as a stepping stone to go and study higher education. For those of you who are looking to take an IELTS exam, our academic purpose English could be a really good option for you because it will help with your writing skills and it will help you with university level performance. So your fluency will improve
and again, it will help you prepare for higher education. A few other examples that we have are conversation and pronunciation. These are really important for students, but always remember that depending on the country you go to, the type of language or the pronunciation, the accents will change. So that might be an influencing decision for you when you decide where you want to study. So these are just some of the examples that we have. And then finally, as you can see on the side here, we also have a number of test preparation courses. So whether you're taking the Cambridge exam or the IELTS exam, which I know is very popular in Thailand, or the TOEFL course, these are all different test preparation courses that we provide to you in our program. And I think one of the great things about our exam preparation is that we teach you how to pass those exams. So we prepare you to be successful when you go to sit a test. And we're very confident in that ability as well through mock exams and through, understanding how the questions will be asked. We try to ensure that you've got the right foundation and the right understanding of what to expect when you go in for an exam. Wow. Yeah. ขอแปลภาษาไทยนิดนึงนะคะคอร์สจะเยอะมากๆนะคะน้องๆทีนี้น้องๆสามารถเลือกได้ตามที่น้องๆต้องการหรือเป้าหมายของน้องว่าน้องๆอยากเรียนภาษาอังกฤษไปเพื่ออะไรนะคะตั้งแต่เพื่อฟังพูดอ่านเขียนปกติหรือว่าเพื่อ business หรือว่าเพื่อจะสอบ IELTS ให้ผ่านนะคะทางโรงเรียนเนี่ยค่ะก็จะติวข้อสอบเป็นพิเศษเลยเพื่อทำให้น้องๆผ่านให้ได้นะคะโอเคYeah. So now I think it's really important to kind of explain how our level system works and on level class. Yes, exactly. So this is our level system. Now you might be very familiar with something called the Common European Framework. Those levels range from A1 until C2. And traditionally it's those 6 different levels. However, we have aligned our program and our curriculum against the CEFR. So they map together. And this is a map here that you can see how our levels align with the CEFR. As you'll see here, we've introduced a few different levels like A2+, B1+, and B2+. And the reason why we've introduced these is because, quite frankly, it's very difficult to go from a beginner student to an intermediate student or from an intermediate student to an advanced level student. And so we have found that sometimes you can have different strengths in different skills. So it might be the case that your speaking skills are not as strong as your reading and writing skills. That's why you'll see several levels. For example, level 2 can cover A1 all the way till A2+. And that's the reason why you can be in level 4, but still have some aspects of your development that fall in the A2+ level. So I think that's a really good, should give you some confidence because we try to ensure that across all of your skills, you have achieved that level before you move on. Now, another really good thing about the methodology we use, and this might be particularly attractive for you Thai students, we use the communicative approach. So we place a very heavy emphasis on your listening, your speaking skills, because, these days, I think it's really important to be able to communicate verbally with different people when you're looking at the English language. But the reason why I think this benefits Thai students is because I've heard that in Thailand, when students go to write their exams or when they're studying in classes, vocabulary and writing skills are quite strong. At least they're always stronger than their speaking skills. So I think if that's a situation that you're facing, if you're challenged with, having stronger writing skills than speaking skills, we're a great fit for you because we place a special emphasis on that conversational English. Wow, that's good. Yeah. Now, น้องๆขอแทรกนิดนึงน้องๆทุกคนนะคะที่ไปเรียนที่ต่างประเทศนะคะระบบเลเวลอะค่ะ
แต่โรงเรียนจะไม่เหมือนกันนะคะอยู่ที่ว่าเขาจัดการวิธีการสอนวิธีการที่เขาจะแมทช์นักเรียนเข้าตามคลาสต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกันที่เนี่ยจะค่อนข้างที่จะคอนเซิร์นเกี่ยวกับน้องๆเป็นพิเศษว่าความสามารถในทุกๆไม่ว่าจะเป็นฟังพูดอ่านเขียนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะและแน่นอนเลเวลเนี่ยมันจะแทรกกันเห็นไหมถ้าน้องๆสังเกตนะคะแน่นอนว่าเขาจะแมทช์น้องๆเนี่ยไปอยู่ในคลาสที่เขาเรียกอะไรเหมาะสมกับน้องๆมากที่สุดนะคะในการที่จะพัฒนาภาษาของเราโอเค Yeah. Okay, great. So now I'll go on to the next slide. And this next slide is just for me to kind of let you know what's available to you these days in light of, the COVID situation that's affecting everyone around the world. What we do have in place for students that might be interested in getting a jump start before they are able to travel and go and study is our online English program. Now, our online English program, I think, is really well designed because we have very small class sizes and you have very flexible times. For example, as you can see here, the maximum class size is 6 students. So you get really good attention from the instructor. As well, it's only 10 hours per week. So that means only a couple of hours per day, 2 hours per day to be exact. Now, the reason why I think this is a really good promotion for you is one, because the price is quite attractive, only $100 per week. But number two, the reason why this is great is because what you receive when you come to this program is also something called the OHC Global Voucher. Now, what's the Global Voucher? Well, for every dollar you spend online, we'll provide you with a voucher for that equal amount, which you can apply as a discount to future studies at any OHC location around the world. So if you know you want to study in Australia or you know you want to go to the UK and study English, but because of travel restrictions during COVID, you can't go for maybe a few weeks or even a few months, depending on the destination, this could be a great opportunity for you to start, practicing your English, doing some classes ahead of time. And the benefit to you is that whatever you spend will be a discount applied to your future study. Wow, that's good. This is good point. Let me translate in Thai. Okay. จะบอกว่าตอนนี้ทางสถาบันมีโปรโมชั่นดีมากๆนะคะสำหรับช่วงโควิดที่น้องๆอยากมีแพลนจะไปเรียนที่ต่างประเทศอยู่แล้วเนาะกับสถาบันนะคะ Oxford House นะใครที่ลงออนไลน์คลาสไว้เช่นตอนนี้โปรโมชั่นคืออาทิตย์ละ100ใช่ไหมคะ100เหรียญเนาะน้องๆลงไว้3อาทิตย์สมมุตินะลงไว้3อาทิตย์300เหรียญนะคะแล้วเวลาที่น้องๆจะไปเรียนอย่างที่ออสเตรเลียอย่างเงี้ยจะไปเรียนออสเตรเลียอย่างเงี้ยน้องๆสามารถใช้ตัว300เหรียญเนี่ยดีดักออกจากค่าเรียนได้เลยก็คือเอาหักออกจากค่าเรียนได้เลยนะคะเป็นเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเหมือนสะสมไว้อ่ะสะสมแล้วก็เอาไปดีดักออกซึ่งถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่เยี่ยมมากๆเลยอ่ะใครสนใจรีบสมัครด่วนโอเคค่ะโอเค Great. So now going back to when things return to the new normal, when you're able to travel again, you might have questions about where you're going to stay. Well, at our school, we provide a number of fantastic options for accommodations. We, of course, at every location have homestay options. And homestays, I think, are always a really great choice for students because it's good value. The pricing is cheaper. The families will make you meals. And this is a great opportunity for you to get a bit of cultural exchange. You get to learn about the family you're living with. They may be native to the country that you're visiting. They may be a first-generation immigrant to the country as well. But in any case, it allows you to interact in English, exchange cultures from yours to theirs. And oftentimes, this also allows you to have a lasting, relationship with the family you've met for beyond your studies. We have many students who remain in touch with their homestay families well after they've left the school. And I think that just shows that we have quality families that we can place with you guys as well. We also have residential options. So in some bigger cities, there's the option to go and stay in a residence where students, not just from our school, but other schools as well, are all staying together. In this type of option, the price will be a little bit higher, but you have a bit of independence because you'll be able to choose when you come and when you go.
You'll be able to choose what you eat and when you eat, and you'll be able to have kind of a bit more freedom in that sense. And then finally, we have something called student houses. And student houses are something pretty unique to OHC Oxford House. In, again, many different cities, we have our own accommodations, our own apartments that we rent out to students only from our school. So this is a really good option for students that are looking to live with other classmates or other schoolmates that they have. It's a great opportunity to meet other students and continue practicing your English afterwards. But I think more than anything, it's a really cool space because it gives you your privacy, your own space. You can invite friends to hang out. And the location of our student houses are all very close to our schools. So almost always you can walk from the student house to our destination at the school. That's good. Okay. ตรงนี้นะคะจะบอกเลยว่าที่พี่นิกบอกก็คือเรื่อง accommodation หรือว่าที่พักของน้องๆนะมี3แบบนะน้องๆสามารถเลือกได้ทุกประเทศนะคะว่าจะเป็นอยู่แบบว่าhome stay ใช่ไหมคะอยู่กับเหมือนแบบอยู่กับ host family เนาะหรือว่าจะอยู่แบบ residential ก็คือว่าไปอยู่เป็นหอพักของนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีนักเรียนจากโรงเรียนอื่นมาอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือค่อนข้างอิสระเนาะหรืออีกแบบนึงคือ Oxford House อะค่ะเขามี student house เป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นแบบเขาเรียกอะไรไปอยู่แบบ student house ไม่ต้องไกลโรงเรียนมากแล้วก็น้องๆก็จะได้แจมกับเพื่อนๆที่อยู่อาจจะเป็น classmate เดียวกันหรือว่าอาจจะเป็นเด็กนักเรียนในโรงเรียนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆนะคะที่สามารถใช้ space ในบ้านนั้นได้เนาะดีมากเลยค่ะโอเคGreat. So, I mean, in addition to accommodations and fantastic academic programs, I think one of the final things that really makes OHC a great school to come and join is your activity and social program experience. So, this is just an example of one of the weeks that we have planned in Toronto's destination. But like all of our centers around the world, we have staff whose job it is to do activities with our students. And we have things planned. So they'll either be self-guided or they'll be led by a staff member. But the reason why I think it's important to be aware of where you're going to study and to see whether there is this type of component that's offered is because really, the learning doesn't stop in the classroom. When you go to a new country and you're studying in English in class, you'll be taking lessons, you'll have homework to do. But really, where do you practice that? Where do you apply everything you've learned in class to ensure that you're improving? Well, that's with your friends that you've met either in our school or that you've met in your own time in the city and participating in these types of events. Oftentimes you have a good nationality mix, a really good turnout. You get to do things that range from parties, like boat parties or going to the club or the pub, to things like going on trips where you do an overnight trip to go camping or canoeing, things like that. Or sometimes it's as simple as just going sightseeing to the famous sites. If you're in the UK, I'm sure you'll want to see Westminster, you'll want to go to the home of Shakespeare, things like that, Stonehenge. So our team at all of our schools have access to really cheap tickets, which are great for students. And we have a really fantastic program. And we also have a number of really good clubs, like our football club, our cooking club, and our conversation clubs. So a lot of really great opportunities for you to continue meeting people. And as Kunlana had said at the beginning, because we don't have many Thai students at our schools, this is another really good advantage for you because all of the friends you'll meet will be international and will give you no other option than to speak English, which I think is really good for having that immersive environment and that immersive experience. Yes, correct. ใครที่อยากเรียนต่างประเทศนะคะจริงๆแล้วการเรียนที่อยู่ในห้องเรียนอย่างเดียวเนี่ยก็คือว่าถ้าน้องๆได้ฝึกในห้องเรียนแล้วเนี่ยที่สำคัญที่สุดคือการฝึกนอกห้องเรียนนะคะเวลาที่น้องๆไปทำ activity ต่างๆไม่ว่าใช้ชีวิตประจำวันหรือว่ายิ่งไปทำกิจกรรมกับเพื่อนๆนะทางสถาบันเขาก็มีตารางกิจกรรมให้น้องๆเข้าร่วมด้วยนะคะซึ่งตรงนี้มันสามารถทำให้น้องๆฝึกภาษาได้เร็วขึ้นด้วยนะคะในการทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นไปค้างคืนเป็นแคมปิ้งหรือว่าจะไปแบบว่า one day trip อะไรอย่างเงี้ยซึ่งน่าสนใจมากๆนะใครที่เป็นเรียนที่ต่างประเทศแล้วห้ามพลาดเด็ดขาดกับกิจกรรมของโรงเรียนนะคะโอเค
Great. So, again, that's a little bit about our programs here at Oxford House. Yeah. I invite you guys, if you have any questions, if you're keen to learn more about each center, Kunlana, you can reach out to her. We'll be able to send you videos and photos of each center. That way you have an idea of what you're getting into when you decide to study with us. But we also have a fantastic promotion. That will apply for any students that reach out to Kunlana during this period. And that's a promotion of 5+1. So what that means is for every 5 weeks you book, you'll receive another week for free. Particularly attractive for students that are looking for longer term study. If you're looking to study for 24 weeks, you only have to pay for 20 weeks. You get 4 free weeks as well. And on top of that, you also have a country discount. So I think these are some really attractive promotions. And if you come and study with us at Oxford House, I'm very confident you will be very happy because we'll help you discover your world. Yes thank you พี่นิกเดี๋ยวขอสรุปนิดนึงถ้าน้องๆคนไหนนะคะที่แพลนจะไปเรียนไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียนะคะ UK หรือว่า US หรือว่าไอร์แลนด์จะบอกเลยว่าโปรโมชั่นตอนนี้นะสมัครตอนนี้ของ Oxford House นะคะแน่นมากๆคือน้องๆเนี่ยใครที่สมัครเรียน5 วีคนะคะแถมเลย1 วีคนะแถมเลย1 วีคหรือสมัครเรียนปกติส่วนใหญ่นักเรียนที่ฟังก็คือสมัครเรียน5 เดือนนะคะแถมไปเลยอีก1 เดือนนะคะก็เป็น6 เดือนเนาะแถมฟรีเลย1 เดือนและในโปรโมชั่นนั้นนะคะมันมีส่วนลดอยู่แล้วนะคะว่าน้องๆจะไปdestination ไหนนะไม่ว่าจะเป็น UK US หรือออสเตรเลียเนี่ยเขาจะมีโปรโมชั่นอยู่แล้วเช่นอย่างออสเตรเลียอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีอาจจะเป็น 20% มันที่ UK 25% อะไรอย่างเงี้ยน้องๆก็จะได้รับส่วนนี้เลยถ้าสมัครภายใน period นี้นะคะโอ้โปรโมชั่นแน่นมากทีนี้ถามพี่นิดนึงว่า as we know like you have many locations so is it possible to transfer between the location Yes, that's a great question. So, if you study with us, you'll see that we have a number of different locations. If, for example, you want to go to the UK and you've heard that London is the place to be because there's a lot going on, you can apply to go to London. And once you're there, you might realize London's an expensive city and I think it's too big. It's overwhelming. There's too many people. I'd like to go to a smaller center in a smaller town where I'll feel a little bit more comfortable. That's no problem. You can transfer to Richmond. You can transfer to Oxford or Stratford, and you pay no price difference at all. So transferring from location to location is no issue. That being said as well, if you wanted to go to North America and you had both a Canadian and an American visa, you could also travel between Toronto and New York and just move from one location to another. I mean, the great thing about this promotion is that this allows you to, as our mantra or motto is, discover your world. So in Australia, we have 5 cities along the Sunshine Coast. If you would like, you can start in Melbourne and you can make your way up all the way to Cairns. You can do a month in each location if you just want to see a number of different places across the country. So yes, it's the travel pass. I mean, you can certainly move from place to place. Wow, that's good. Okay. สำหรับน้องๆที่มาฟังไลฟ์นี้รับรองได้เลยว่าจะเกิดไอเดียแน่นอนว่าถ้าจะไปเรียนต่างประเทศแล้วเรียนภาษาเนี่ยถ้าเราไปเรียนกับโรงเรียนหรือสถาบันที่มีหลายแคมปัสแบบนี้นะคะน้องๆสามารถ transfer ระหว่างแคมปัสได้เราก็จะเปลี่ยนบรรยากาศการเรียนได้นะคะไปแล้วเอาให้คุ้มว้าวเยี่ยมมากเลยค่ะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ Thank you very much พี่นิก for joining us and for all information about the school. Yes, my pleasure. โอเคขอบคุณนะคะโอเคแล้วถ้าเกิดน้องๆคนไหนสนใจนะคะก็ติดต่อ We Study Inter มาได้นะคะพี่นิกนะคะประจำอยู่ที่โตรอนโตนะคะพี่นิกเนี่ยให้ information เต็มที่มากๆเลยแล้วยังไงก็ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะคะสมัครเรียนกับเรานะคะได้โปรโมชั่นในช่วงนี้ไปเลยขอบคุณค่ะพี่นิก Thank you very much ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะบ๊ายบาย